Tangsal horo Bishalgarh ni simi Bisramganj thangmani lamao scooty bai khungsa Bolero malkhung thutailaimani patimungo patimung thaiono thwikha 25 omoni khoroksa sikla mung Bishal Debnath. Abo hai khe thwimrajak Pranab Saha mungwi tei khoroksa sikla. Patimungni yagulo rohorjakha bono Bishalgarh bwkhaste sakham nogo. Tangsal horo haino hai kirima singsa kaisa lahar patimung. Scooty bai khungsa Bolero malkhung thutailaimani patimungo patimung thaiono thwikha 25 omorni khoroksa sikla mung Bishal Debnath. Abo hai kheno thwimrajak Pranab Saha mungwi tei khoroksa sikla. Patimungni yagulo rohorjakha bono Bishalgarh bwkhakste sakham nogo. Koktwmao saimanjakha, tangsal horo bike showroom ni samung paiwi Bishalgarh ni simi scooty bai khe nogo kiphilmani lama Bishalgarh ni Jangalia amchaio Bisramganj bwkhakni phainai khungsa Bolero malkhung bai naharlalai thutailaimani patimung. Abo bai scooty o tongnai khoroknwi siklano klaiwi thangkha lamao khitharjagwi. Aboni yagulo logi logino Bishalgarh Fire Service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno dodro patimung thaio phaiwi sago dukhu mannairokno Bishalgarh sakham nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Phiyaba sakham nogo sokphaikheno khoroksa siklano thwikha hwnwi sakha sak nainairok. Bini mung Bishal Debnath. Abo hai kheno thwimrajak Pranab Saha mungwi tei khoroksa sikla. কি গাড়ি আসলো? কোন দিকে গেছে? এই এদিকে আছে। বিশালগড়ের দিকে আছে। হ্যাঁ। তোমরা কই যেতে আছো? আমরা বিশ্রামগঞ্জ যাচ্ছিলাম। কোন দিকে? ইয়ামাহা শোরুম থেকে। কি করো তোমরা? Yamaha showroom staff. দুজন? মেকানিকের কাজ করো? কি গাড়ি আসলো? তোমার নাম কি? প্রণব সাহা। বয়স কত? 19। আর এর নাম? এর নাম বিশাল, টাইটেলটা কইতে পারি না। এটা কি গাড়ি বাড়ি দিছে? বোলেরো গাড়ি। তোমরা কি এমনিতে আছিলা? আমরা স্কুটি। ঠিক কোন জায়গাটা হইছে? শিব মন্দিরের সামনে। জাঙ্গালিয়া। Thwinai Bishal Debnath ni tongthai Bishalgarh ni Bisramganj amchaio. Thwinai o sikla Bishalgarh ni kaisa bike showroom o mechanic ni samung khlaio hwnwi koktwma. এখানে জাঙ্গালিয়া যে বড় মহাদেবটা আছে, এখানে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। কে সাথে? একটা স্কুটিরে একটা বোলেরো ট্রাক, মানে, বাড়ি দিয়া গেছে গাড়ি। এর মধ্যে কেউ হতাহত হয়েছে? একজনের অবস্থা খুবই খারাপ, মনে হয় শেষ পর্যায়ে, আরেকজনের আনছি একটু ভালো। নামগুলি পাইছে? নাম হইলো, যে একটু ভালো আছে, এর নাম হইলো মানে প্রণব সাহা, আর যে স্পটে দিছে সে হইলো বিশাল দেবনাথ। Kwrak salo postmortem paimani yagulo nukhungni bororokni yago yapharwi rwjakha Bishalni mang kwthwi. Patimungno twiwi Bishalgarh traffic police ni samung humungno belai sejamani kok sakha amchaini tongkosong lukurok. Bishalgarh ni simi Ashish ni kokthum, Chini Khorang. কোভিড-19 অতিমারির তৃতীয় ঢেউয়ের আশঙ্কা থাকায় পশ্চিম ত্রিপুরা জেলার জেলা শাসক ভারতীয় ফৌজদারি দণ্ডবিধি 1973-এর 144 ধারা অনুযায়ী সদর পুলিশ সাব ডিভিশনের পূর্ব ও পশ্চিম আগরতলা থানা এলাকায় কিছু বিধিনিষেধ আরোপ করেছেন। এই আদেশ 21শে সেপ্টেম্বর 2021 সকাল 6টা থেকে কার্যকর করা হয়েছে এবং আগামী 4ঠা নভেম্বর 2021-এর মধ্যরাত্রি পর্যন্ত তা বলবৎ থাকবে। এই আদেশে এই সময় যে কোনো রাজনৈতিক দলের সভা, মিছিল, জমায়েতের উপর নিষেধাজ্ঞা আরোপ করা হয়েছে। এই আদেশ অমান্যকারীদের বিরুদ্ধে আইপিসির 188 ধারা এবং বিপর্যয় মোকাবেলা আইন 2005 অনুযায়ী শাস্তিমূলক ব্যবস্থা নেওয়া হবে। তথ্য ও সংস্কৃতি দপ্তর কর্তৃক প্রচারিত।